Чи дават. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله. Чун мусурманар я Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузвай. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Фуссилат сурадин 33 лагьай аятда: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Аллагьдин рекьиз эвер гузвай инсандин гафарилай гуьзел гафар авани, вичини хъсан салигь амалар ийиз ва лугьузва: гьакъикъатда зун мусурманрикай я, яни Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьанвайбурукай. Чи дават Къуръандиз, гьадисриз ва салафрин фагьумдиз, яни сагьабияр, табиинар, таби табиинрин фагьумдал. Ва сад лагьай эвер гузвай кӀвалах чна тавгьид я. Тавгьиддиз эвер гузва. لا إله إلا الله. Адам пайгъамбардилай чи пайгъамбарди, عليهما الصلاة والسلام, вири пайгъамбаррин дин لا إله إلا الله тир, яни авач Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва محمد رسول الله, яни Аллагь Тааладиз ибадат ийизва Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин шариатдал, гьа гьада къалурайвал. Аллагь Таалади лагьайвал: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Гьар са халкьариз, гьар са миллетдиз чна пайгъамбарар ракъурнава, эмир гваз, Аллагь Тааладиз ибадат авурай ва тӀагъутдикай яргъал хьурай лагьана, яни Аллагь Тааладилай гъейри маса гъуцар, бутар. Чун أهل السنة والجماعة я, ва яки فرقة ناجية, саламат десте, ва яки طائفة منصورة, гъалиб хьанвай тайфа, ва яки أهل الحديث, ва яки غرباء, яни къариб инсанар. Дуьньяда авай инсанри дуьньяда фасад ийидайла, ибуру ислагь ийизвайди я. Вирида куфрдиз, ширкдиз ва еке гунагьриз эвер гудайла, ибуру тавгьиддиз эверзава, ахлакьриз. Вирида фасад ийидайла, ибуру ислагь ийизвайди я чпи чеб ва инсанар, жамаатарни. Ва яки салафияр лагь чаз. Яни Къуръан ва сунна салафрин фагьумдал гъавурда акьазвайбур. Яни сагьабийрин, табиинрин ва таби табиинрин. Эвелрай алимри флан алим хъсан тариф ийиз кӀан хьайила икӀ лугьудай тир, ам салафи тир. Яни мангьаж, акъида саламат инсан я, яни Къуръан ва гьадисар салафрин фагьумдал хквезвай дуьзгуьн михьи инсан я лагьай чӀал я. Чи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин рушаз лугьудай: Зун ваз вуч хъсан салаф тушни? Ва чи даватдиз асулар ава. إن شاء الله, чна бязи гьадисар кӀелда. Сад лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Бухари, Муслимда гьадис я. Ви амалриз, яни ниятдиз килигна гузва. Яни ви амал вуч ният аваз хьанватӀа, гьа гьам я гузвайди Аллагьди سبحانه وتعالى. Аллагь патал ятӀа, ви амал дуьз хьана. Яни Аллагь سبحانه وتعالىди са амал гьам ибадат хьиз кьабулун патал кьве шартӀ авайди я. Къеняй дуьз хьун, винелай дуьз хьун. Яни ният ва амал дуьз хьун. Ният анжах Аллагь патал я. Яни халис рикӀив Аллагь патал ийизвайди я. Яни Аллагьдин рекьиз эвер гузвай инсанди Аллагь Тааладин дин хкаж хьурай лугьуз, Аллагь Тааладин келима, тӀвар вине хьурай лугьуз. Эгер инсанди вичин нефс вине хьун, вичин тӀвар хкаж хьун, эгер адан ният чӀур хьаназ хьуй икӀа, Аллагь Таалади ам агъузардайди я. Кьвед лагьайди, амал дуьз хьун, яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин суннадихъ галаз, шариатдихъ галаз дуьз атун. Гьадисда атайвал: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Чна эмир гун тавур, яни суннада авачир, шариатда авачир са амал ибадат я лагьана, диндикай я лагьана ни авуртӀа, ам кьабул жедач, са чӀавузни кьабул жедай туш. Кьвед лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди, عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس تركت فيكم ما إن اعتصمتم به لن تضلوا أبدا. كتاب الله وسنتي. Эй инсанар, за кьве шей тунва жувалай кьулухъ квез. Эгер куьн гьадакай мягькем галкӀайтӀа, чӀуру рекьиз фидач, дуьзгуьн рекьелай алатдач, ва амани Аллагьдин ктаб, Къуръан ва зи сунна, гьадисар. Маса гьадисда лугьузва: ألا إني أوتيت القرآن ومثله. Заз Аллагь Таалади Къуръан ва гьадаз ухшар авай са шей ганва, яни гьадисар. Пуд лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. За квез весият ийизва Аллагьдикай кичӀе хьун, такъвалу хьун ва яб це, муьтӀуьгъ хьухь куь эмир сагьибриз. Гьатта куь кьилелай чӀехиди Эфиопиядин гьана атанвай лукӀ яз хьайитӀани. Лугьузва гьадисда: قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ومن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بما عرفتم من سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. За залай кьулухъ куьн, яни там дин баян гана, ачух-ашкардал тунва, йиф югъ хьиз авунва. Ихьтин ачух-ашкар, яни баян гана, гьазур нур хьиз лацу, ихьтин ачух диндилай алатзавайди гьелек инсан я. Ахпа лугьузва, залай кьулухъ куьн яшамиш жеда, квез пара хилафар аквада, яни ида са гаф лугьуз, ада са гаф лугьуз, ада вич гьахъ я, ида вич гьахъ я. Гьахьтин фитнеяр атай чӀавуз лугьузва, весиятдиз тамаш вуч лугьузватӀа. Килиг, зи суннадикай гелкӀиг гьа, яни гьадисрикай, ва лугьузва, залай кьулухъ къвезвай халифрин, Аллагьдин патай дуьз рекье авай халифрин суннадикай гелкӀиг гьа, яни сагьабийрин фагьумдал хъша лугьузва. Гьадисар сагьабийрин фагьумдал, гьабурун суннадикай гелкӀиг лугьузва. Сарарал яхъ, гьабурун сунна сарарав яхъ лугьузва. Ва чи девирда сагьабийрин, табиинрин, таби табиинрин фагьумдал хтун патал куьмекзава бязи, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, салафи алимри ва ктабри. Яни чирвал къачузвай инсан алимрин патав хьана кӀанзава, алимривай тарсар къачуна кӀанзава ва кӀелна кӀанзава. Сагьабийрин, табиинрин, таби табиинрин фагьумдал хтун патал гьабурулай кьулухъ атанвай алимрин ктабар кӀелиз ва ви девирда авай алимрин патав ацукьна кӀанзава. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чи девирда яргъа аватӀани, интернетда тарсар къачуна яб гуз жезва чӀехи алимриз. Ва яки алимринни халкьдин арада авай, таржума ийизвай, яни салафи илимдал машгъул стхаяр авазва, гьабуруз яб гана алимрихъ галаз алакъа хьана кӀанзава. Яни алимрихъ галаз алакъа жезвачтӀани, гьабурухъ галаз, гьа илимдал машгъул инсанрихъ галаз хьана кӀанзава. Фитнейрикай ва фитне эгьлийрикай Аллагьдин изиндал хвена себеб хьун патал. Гьузайфа ибн Яманди сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: инсанри хийирдикай хабар кьадай тир Пайгъамбардивай, عليه الصلاة والسلام, за шир, яни зияндикай хабар кьадай тир. КичӀела гьа зияндиз аватиз кичӀена. Вичи лагьаналда са юкъуз: я Расулаллагь, чун исламдилай вилик жагьилиятда, яни Аллагь Тааладиз ибадат ийиз, куфрда авай тир, гунагьра авай тир. Чаз и хийир атанва, Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, яни вун атана, Аллагьдин патай ракъурна, и хийир атанва, и илим хьана. Идалай кьулухъ, и хийирдилай кьулухъ шер хкведан лагьайла, хкведа лагьана. Гьадалай кьулухъ хийир хкведан лагьайла, хкведа лагьана. Яни гьадисдин мана лугьузва гьадисда, ва хийир хкведан лагьайла, ва хкведа лагьана, амма дахан жеда. Дахан вуч я лагьайла, лугьузва хьи, ваз аквада, дуьзгуьн гафарни лугьузва бязи диндикай рахазвайбуру, ваз аквада бидатарни ийиз. Яни зи суннадай физвач лугьузва. يستنون بغير سنتي. Сагьабиди хабар кьазва: за вучин лагьайла гьа чӀавуз весият гузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди. Лугьузва: жамаатдихъ галаз хьухь, имамдихъ галаз хьухь. Хабар кьазва: эгер жамаат, имам авачиз хьайитӀа, тамаш вуч лугьузватӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: тек амукь, вири жамаатар терг ая лугьузва, тек амукь. Гьа фитнейри тухун тийидайвал лугьузва, сарарик тарчикай галкӀиг, Тар лугьузва, сарарив кьуна, гьа гьакӀ акъваз, та лугьузва хьи дуьньядилай фидалди. Мана, яни тек амукь. ГьатӀа дагъда яшамиш хьухь, садазни такудай чкада яшамиш хьухь, яни ам фитнейрик акахьмир лагьай чӀал я. Амма жамаатдихъ галаз хьухь, имамдихъ галаз хьухь, яни эгер Къуръан ва суннада, салафрин фагьумдал физвай жамаат аваз хьайитӀа, гьабурукай гелкӀихь лугьузва. Вучиз лагьайтӀа инсан тек амукьайла, яни хкатнавай хеб хьиз, шейтӀанди, хкатнавай хеб, жанавурди гьикӀ ягъазватӀа, шейтӀандини гьакӀ ягъазвайди. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, яни тек амукь тавуртӀани, чи девирда гьар уьлкведа алимар авазва, салафи, Къуръан ва суннадай, сагьабайрин фагьумдал дин чирзавай. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, гьар уьлкведа, гьар хуьре, гьар районра авазва, яни Къуръан ва сунна, салафрин фагьумдал чирвал къачузвай инсанар ва даъват ийизвай. Гьахьтин инсанрихъ галаз дуствална кӀанзава. Гьатта ви хуьруьн къене гьахьтин са инсан аваз хьайитӀани, гьам жамаат я, гьам имам я, гьадахъ галаз хьухь. Са инсан аваз хьайитӀани. Идалай кьулухъ къвезвай чӀехи гьадисдиз фикир це. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: ягьудар 71 фиркъадиз, яни дестейриз пай жезва. Хашпараяр 72, зи уммет 73 дестедиз пай жеда. Вири жегьеннемдиз физва, са дестедилай гъейри. Хабар кьазва: يا رسول الله, абур гьибур я? Лугьузва хьи, жаваб гузва: ما أنا عليه وأصحابي. Зун ва асгьабияр квел лагьайтӀа, гьа гьадал алайбур. Ада асгьабияр квел алай тир. Къуръан ва гьадисар ва رسول الله صلى الله عليه وسلمдин фагьумдал. Мад текрарзава, и гьадисрай къвезва, лугьузва хьи, жамаатдихъ галаз хьухь. Жамаат са алим суннадай физвай, бидат агьли тушир, са алим яз хьайитӀа, гьа гьам жамаат я, гьа гьам имам я, гьа, гьабурукай гелкӀихь, гьабурухъ галаз хьухь. Абдуллагь ибн Масуд ва амай сагьабияр, табиинар, гьадалай кьулухъ къвезвай, яни имам Шафии ва вири имамри гьакӀ лугьудай тир. Гьим суннадал алатӀа, яни Къуръан ва гьадисар ва салафрин фагьумдал, гьа гьам жамаат я лугьудай, тек яз хьайитӀани. Идалай кьулухъ чӀехи са къиса кӀелзава за Абдуллагь бин Масуда. А къисада, яни, бидат ихтияр авач шариатда. Бидат ихтияр авач шариатда ва сагьабийри, яни, инкар ийидай тир. Лугьузва табиинди, чеб ацукьдай тир лагьана Абдуллагь бин Масудан ракӀарив. Экуьнин капӀ тахьанваз. Гьам ракӀарай акъатурла, гьадахъ галаз санал мискӀиндиз фидайвал. Яни алимдихъ галаз санал физ кӀанзава ман. Чеб ацукьнавай, анкай маса сагьаби атана, Абу Муса аль-Ашари лугьудай. Абу Абдуррагьман акъатнач лагьана, яни Абдуллагь бин Масуд. Ваъ лагьайла, гьамни ацукьна. Са арадилай акъатна, вири санал къарагъна гьадан патав, яни сагьабиди лугьузва Абу Муса аль-Ашариди Абдуллагь бин Масудаз, رضي الله عنه: зун цӀийиз исятда мискӀинда атана, заз ана бязи ихьтин кругар акуна зикр ийизвай. Гьабур юкьва итим авай тир, гъиле къванер авай. Лугьузва а касди, а кругдиз, кругда авай жамаатдиз: гьа, سبحان الله лагь 100 сефер, гьа, къванер гьисабзава. الحمد لله лагь, لا إله إلا الله лагь 100 сефер. Лугьузва Абу Муса Ашариди, رحمه الله، رضي الله عنه, яни, заз пис акунач ибурун амал. Абдуллагь ибн Масуда лугьузва, абуру са шейни лагьаначни? Лугьузва Абу Муса Ашариди, رضي الله عنه, ви фикир чин тийиз завай са шейни лугьуз хьанач лагьана. Аквазвани, стха, хуьруьн къене алим аваз, рахазвач гьа садни. Фатва гузвач. Вуна абуруз лагьанач лагьана, чпин гунагьар гьисабрай ва савабар квахьзавай тушир. Квахь ийизвачирди. Ва ибур фена мискӀиндиз, Абдуллагь ибн Масуд ибур кьиливай акъвазна лагьана, куьне вуч ийизвайди лагьана. Ибур лагьана чна зикр ийизва, سبحان الله، الحمد لله, къванерал гьисабзава лагьана. ИкӀ лагьана: чна куь гунагьар гьисаб ая. Гунагьар гьисаб ая лагьана, савабар квахьзавай туш. Ахпа икӀ лагьана: вай хьай, эй Мугьаммадан уммет, квез! Икьван фад гьелек жедай шей я лагьана. Икьван сагьабияр ама, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьала пекер, къапар ама, куьн икьван фад гьелек жедани, яни икьван бидатдиз фад диндилай алатдани? Ахпа икӀ лагьана: я куьн Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин асгьабрилай пара чизвайбур я, я куьне шердин ракӀарар ахъайзава, зияндин, зарардин ракӀарар ахъайзавайбур я. Фитне, яни дуьньядиз фитне чукӀурзава. Ахпа гьадис лагьана, вичиз ван атанла Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: ахьтин инсанар акъатдайди я, Къуръан кӀелзава хъсан, амма туьтуьнлай агъуз фидайди туш. Яни гьакӀа винелай килигайла Къуръан кӀелзавай хъсан инсан хьиз аквазва, алим хьиз аквазва, амма къене авайди туш фагьум, амал, сагьабийрин фагьумдал алач. ГьакӀ лагьана фена. Лугьузва и риваят ийизвай табиинди, гьа кругра авай зикр язавайбур пара пай гьабурукай хаварижрин патаз фейиди я лугьузва. Хаварижар, яни диндин виридалайни зарарлу фитне ийизвай са десте лагьай чӀал я. Эгер фикир гайитӀа, абуру ийизвайди зикир тир. Зикир. Амма зикир ийидай къайда шариатда авачирвиляй инкар авунва, къадагъа авуна сагьабиди. Къенин юкъуз, яни мавлид ийимир лагьайла, чна зикр ийизва кьван лугьузва. Ида зикр инкарзавач чна. А кӀватӀ хьун къайда, а ийизвай гьерекатар, форма, гьам я шариатда авачирди. Ва чпи хиве кьазвайди мавлид, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин, сагьабийрин, таби табиинрин 300 сан къене хьанвай туш ам. АватӀа шиитри, рафидитри, фатимитри акъуднавайди арадиз, 400 лагьай асирдиз. Ва чпи хиве кьазвайди гьа кӀвалах. Ругуд лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Виридалай хийирлу поколение, виридалай хъсан инсанар зи поколение я лугьузва, асгьабияр. Ахпа гьадалай кьулухъ къвезвайбур, ахпа гьадалай кьулухъ къвезвайбур. Ирид лагьай гьадис, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: من رغب عن سنتي فليس مني. Зи суннадикай яргъал жезвайбур, зи сунна кьан тийизвайбур, яни сагьабийрин, яни гьадисрал хквен тийизвай, сагьабийрин, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин фагьумдал хквен тийизвай чакай туш лугьузва. Муьжуьд лагьай гьадис. Лугьузва Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са къуз чпиз цӀар чӀугуна дуьз, икӀ лагьана: им Аллагьдин рехъ я. Ахпа гьа цӀарцӀин эрчӀи патай цӀарар чӀугуна ва гьадан чапла патайни цӀарар чӀугуна икӀ лагьана: ибур, яни чӀуру рекьер я, гьар са рекьел шейтӀан акъвазна гьаниз эвер гузва. Ни жаваб гайитӀа, жегьеннемда твазва. Къенин юкъуз, яни, диндикай рахазвайди лугьуз, ширкдиз эверзавайбурни, бидатдиз эверзавайбурни, куфрдиз эверзавайбурни интернетра ацӀана, телевизорра, гьар са патахъ ацӀанва. Яни Аллагьдикай кичӀе хьана, чирвал къачуна, чирвал авай инсанрихъ галаз дуствална, Аллагь Тааладиз дуьа ийиз яшамиш хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа фитнеяр пара я. Вуч лугьузва, гьар са цӀарцӀел акъвазнава шейтӀан, жегьеннемдиз эверзава. Са гьадисда лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: зи умметдикай, яни заз виридалай кичӀезвайди чирвал авай мунафикь я. Яни винелай диндар хьиз аквазва, гьадисар, аятар кӀелзава, диндар хьиз аквазва, амма мунафикь я, къене кафир я. Алдатмишарзавайди авам инсанар, яни цӀийиз диндиз атанвай. Ваз аквазва къенин юкъуз уьлкве туна, ватан туна, диде-буба туна, иниз-аниз вач лугьуз. Ва гьадисра атанва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьар 100 йисалай ахьтин са алим ва яки алимар ракъурзава Аллагьди سبحانه وتعالى. Гьадисда алим атанва, и дин цӀийи хъийидай. Яни бидатрикай, яни винел акъуд хъийизва. Дин гьамиша авайди, асул цӀийи язва. Яни алимди вичин зегьметдал, даъватдал, тарсарал ва гьадан сухтайрин куьмекдалди цӀийи хъийизва, винел акъуд хъийизва ва бидатар, яни ачух-ашкар хъийизва. Ва гьакӀни маса гьадисда лугьузва: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق. Яни гьамиша и умметда вири вахтара са тайфа, яни са десте амукьдайди я гьахъ гваз. Ва абур гьамиша гъалиб жедайди я. Ва абуруз куьмек тийизвайбур, яни халкьар абур куьмексуз туналди, абуруз са зиянни гудач, Аллагь Таалади куьмек гудайди я. Ва къияматдин йикъал къведалди гьахьтин десте амукьдайди я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, яни им шад хабар я чаз. Яни гьа десте хьун мумкин я уьлкве, хьун мумкин я алимар, са тайфа. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва, имам Агьмада риваятнавай гьадисда: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. Ислам къариб яз башламишнавайди я ва къариб яз хкведа эхирдай. Яни къариб лагьайла куьмек авачиз ва дуьньяда куфр аваз, яни фасад, фитне пара аваз. Ва ахпа вуч лугьузва: فطوبى للغرباء, а къариб инсанриз, ТӀуба жеда. Яни женнетда авай еке тар я, кӀаникай ада серинкай балкӀандал алай инсан 100 йисуз фейилани серин куьтягь жезвай туш. Гьа тар лугьуда къариб инсанриз. Абур гьибур я лагьайла, лугьузва Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام: الذين يصلحون إذا فسد الناس. Инсанри фасад ийидайла, яни куфр, ширк, бидъа ва кабаир, чӀехи гунагьар, фагьиша кӀвалахар, яни чиркин, мурдар ахлакьриз, вирида дуьньяда, яни фасад, фитне ийидайла, ибуру ислягь ийизвайди я чпи чебни ва халкьарни. Яни тавгьиддиз эверзава. Тавгьиддиз, Аллагь Таала ибадатдал текарун ва акъида дуьзгуьн авун ва михьи пак ахлакьдиз, яни Къуръан ва суннадиз. Маса риваятдай, а къариб инсанар, женнетда авай ТӀуба тар гузвай, абур гьибур я лагьайла, лагьана: أناس صالحون في أناس سوء كثير من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. Абур са тӀимил инсанар я, салигь, яни пак михьи амалар гвай, михьи дин гвай, пара пис инсанрин юкьва ава ва абуруз муьтӀуьгъбур тӀимил ава асибурулай. Ва лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: фитне авай, дин кьаз четин вахтар къведайди я. Гьа чӀавуз дин кьун четин я лугьузва, яру хьанвай куьз кьадайдалай. Яни яру хьанвай цӀай куьз гъиле кьун регьят я дин кьадайдалай. Ахпа лугьузва, гьа гьахьтин фитне авай вахтунда вичи вич ислягь авуна ва халкьарни дин даъват ийиз, ислягьарзавай, амалзавай инсан, гьадаз 50 дин саваб гузва. Сагьабайри хабар кьуна: чакай я гьабурукай, яни а 50? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: بل منكم, яни квекай я. Яни 50 сагьабидин саваб гузва гьа амалдай. Ва эхирдай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва, имам Муслима риваятнавай: низ гунагь кӀвалах, яни куфр, ширк, бидъа ва я киф, яни чиркин, мурдар гунагьар, чӀехи гунагьар, низ мункар кӀвалах акуртӀа, гъилив акъвазаррай, яни инкар авурай, къадагъа авурай. Жезвачиз хьайитӀа мецив лугьурай. Жезвачиз хьайитӀа рикӀивди инкар авурай. Ва ам виридалай зайиф иман я. Аллагь سبحانه وتعالىди инсанар халкьна, дуьньяда фасад тахьун патал, чпин Рабби, Халикь чир хьун патал, гьадаз ибадат авун патал, 124 000 пайгъамбар ракъурнава. Вирида лугьузвай тир: لا إله إلا الله. Аллагьдивай за тӀалабзава, гьа пайгъамбаррин рехъ чаз кьисметрай эхирда кьван. Ва Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай кьулухъ мад пайгъамбар хъжезвач. Амма алимар жезва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин варисар. Аллагьдивай за тӀалабзава, чун гьа варисар пара кӀанзавай, гьа варисрин рекьяй физвай инсанрикай авурай. Чи балайрикайни Аллагь Таалади варисар авурай пайгъамбаррин. Аллагь Таалади лагьанва: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Эгер куьне Аллагь Тааладиз куьмек авуртӀа, Аллагь Таалади квезни куьмек ийида ва куь къадамар мягькемарда. Чир хьухь, Аллагь Тааладивай вичин диндиз куьмек гуз жезвайди я, вунни галачиз. Амма чир хьухь, вуна ваз куьмекзавайди я. Вуна ви чан къутармишзавайди я жегьеннемдин цӀуйикай. Аллагь Таалади лагьайвал: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Куьне куьн ва куь хизанрин чанар жегьеннемдин цӀуйикай къутармиш ая, амалдал Аллагьдикай кичӀе хьана. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз чакай мусурманар авур. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.